Buenas noches, Miss. Ahora lo que vamos a hacer es lo que son la ubicación de los 4 focos, ¿no? De los focos de auscultación de pulmonar. Para eso vamos a auscultar, vamos a hacer los 4 focos que vamos para poder auscultar. El primer foco está entre la primera, la segundo espacio intercostal, que va a ser el foco aórtico. El segundo foco va a ser en el primero y segundo intercostal del lado izquierdo, que va a ser el foco pulmonar. Lo que vamos a encontrar, el tercer foco, que es el foco tricúspide, lo vamos a encontrar en la apófisis sigmoides. Y el cuarto foco, que se va a encontrar en la primera, segunda, tercera, cuarta, quinto espacio intercostal, pero a la línea media de la clavícula. También vamos a encontrar lo que son los ruidos. Los ruidos, el primer ruido va a ser el cierre del foco, lo que va a ser el cierre aórtico y mitral. Las válvulas van a ser un cierre. El segundo ruido va a ser el cierre de las válvulas aórtico y pulmonar, que son semilunares. Y el tercer ruido va a ser el inicio del diástole, y el cuarto ruido va a ser el cierre del diástole.